Եւս բարի լոյս, սիրելի ունկնդիրներ եւ այս պարագային նաեւ սիրելի ակնդիրներ մեր, որովհետեւ արդէն մեր Facebook-ի էջով նաեւ live ենք եւ մեր հիւրը ժամանած է, բարի լոյս, Կարէն, Կարէն Տարաքճեանն է այսօր մեր հիւրը։ Ինչպէս ես, ինչպէս, Վարդան։ Շատ, շատ լաւ, Կարէն։ Այսօր պիտի խօսինք մենք Թէքէեան Մշակութային Միութեան նորակազմ Գրիգոր Տէյիրմենճեան մանկապատանեկան թատերախումբի այս տարուայ թատրոնին մասին, Թումանեան 5 անունով թատրոնին մասին, որ հեղինակն է վստահաբար, եթէ Թումանեան պիտի ըսենք, այո, Յովհաննէս Թումանեանը, հիմա կը խօսինք ինչու Թումանեան 5, եւ բեմադրութիւնը Կարէն Տարաքճեանի։ Ես չի ներկայացուցի Կարէնը, որովհետեւ եթէ հիւր ունենանք, միշտ կ'ըսենք բեմադրիչ Կարէն, չեմ գիտեր, դերասան Կարէն եւ այլն, մայստրօ Կարէն, գիտես, այսպէս միշտ տիտղոսներ կու տանք, անոր համար տիտղոսը չի տուի հիմա, որովհետեւ կը խօսէինք ես եւ Կարէնը տիտղոսներու այդ բաժանումի մասին։ Կարէն, այսօր ի՞նչ է Կարէնը։ Նախընտրելի է, անշուշտ, տակաւին ես բեմադրիչ չեմ։ Դերասան եմ տարիներէ, producer կամ արտադրիչ, okay, եւ բաւական լաւ, ըսենք, փորձառութիւն ունիմ, լաւ կարդացած եմ, լաւ հետեւած եմ acting coach-երու։ Կը սիրեմ, օրինակ, ինձ համար Stella Adler-ը, Meisner-ը, ասոնք ինձ համար ահաւոր acting coach-եր են, որ ուղղակի կը ներշնչեն ինձի։ So, ինչ որ սորված եմ իրենցմէ կամ կարդացած եմ, կամ ես արդէն կը փորձէի իբր դերասան, որ բեմի վրայ ըլլամ, նոյնը փորձեցի հետեւիլ պզտիկներու հետ։ Կ'ուզեմ ըսել, որ նախքան որ այս փորձառութեանը սկսայ, արդէն Սուրէնին հետ մենք մէկ, մէկուկէս տարի աշխատեցանք Կիպրոսի մէջ Համազգայինի Նիկոս, այո, այո, բայց արդէն պատճառ Լիբանանի քաղաքական անկայուն այդ վիճակին հետեւանքով։ Չնայած առաջին փորձառութեան մասին, եթէ պիտի խօսինք շատ կարճ, այո, որովհետեւ մեր նիւթը Կիպրոսի Համազգայինը չէ, այսօր, այո, օրին խօսած ենք, այո, Գոգոյին հետ ալ քանի մը առիթներով խօսած ենք, գիտեմ որ նաեւ, նկատի ունենալով Կիպրոսի մէջ ըլլալը, այո, եւ աւելի փոքր եւ այլն այդ գաղութի, այո, պարագան, կը կարծեմ որ նաեւ փորձառութիւն շատ աւելի, այո, շատ լաւ։ Բայց արդէն ետքը կէսը ստիպուեցանք ձգել ես եւ Սուրէնը, որովհետեւ պայմանները յարմար չէր, ինչպէս գիտենք, Լիբանանի այդ անկայուն վիճակը, ամէն պարագայի, գալով եթոս, կը նախընտրեմ բեմադրիչ չյիշուիլ, ես բեմադրիչ չեմ։ Կրնայ ըլլալ տարիներու ընթացքին, երբ բեմադրութիւններ ընեմ, թերեւս կրնամ ստանալ այդ բեմադրիչի տիտղոսը։ Հակառակ անոր, որ կարծեմ, որ արդէն կեանքը քեզի շատ բաներ կը սորվեցնէ, երբ որ այդ բեմադրութեան շարքին ես, կը նշանակէ պէտք է ղեկավար ըլլաս, you have to be a leader, շիտակ որոշումները պիտի առնես, պիտի փորձես մղել մինչեւ վերջ, regardless պայմանները։ Գալով այս պզտիկները մենք սկսանք մօտաւորապէս մէկ տարի առաջ եւ վերի վարով ասպէս որոշում մը չունէինք, եթէ մենք պիտի կրնանք ընել թատրոն։ Նախ ըսենք, որ թատերախումբը նոր է, ես ըսի, այո, նորակառոյց թատերախումբ է, Գրիգոր Տէյիրմենճեանի անուան Թէքէեան Մշակութային Միութիւնը իր մեծերու թատրոնը ունի, ինչ որ Երուանդ Օտեան, այո, թատերախումբն է, առաջին անգամ ըլլալով մենք ալ նոր կը լսէինք։ Այո։ Լաւ է, որ նախ կը յիշուի նաեւ Գրիգոր Տէյիրմենճեանը, այո, ասիկա Լիբանանի, այո, Լիբանանի բեմի, կը կարծեմ, բեմադրիչ, դերասան, այո, անուններէն մէկն է, որ մեզի համար գոնէ մեր սերունդին համար շատ բան կ'ըսէ, եւ ահաւասիկ իր անունը ձեւով մը տեղ մը պիտի յիշուի, եթէ տեղ մըն էր, այո, բեմի հետ կապուած տեղ մը պէտք էր ըլլար։ Շատ ճիշդ։ Ուրեմն, երբ սկսանք արդէն մէկ տարի առաջ, արդէն զանազան exercise-ներու ենթարկուեցան այս պզտիկները, փորձեցի տեսնել իրենց մէջի potential-ը, անշուշտ ես միշտ կը սիրեմ իրենց որոշ այդ average սպասուած այդ potential-էն աւելի հրել, աւելի իրենց այդ պատերէն դուրս հանել։ So, երբ որ արդէն տարին կէսը հասանք, մօտաւորապէս երբ նստեցանք Թէքէեանի վարչութեան հետ, որ այս առիթով կ'ուզեմ իրենց ալ շնորհակալութիւն յայտնել, երբ առաջարկեցին ինձ արդեօք կրնա՞նք բեմ ելլել, ես երբեք, այսինքն, կասկած չունէի եւ ըսի համաձայն եմ։ Եւ Թումանեանի պատմութիւնները կամ պատկերները միտքս կար, ասի ըսած եմ եւ նորէն պիտի ըսեմ, երբ Կոմիտասը խաղցաւ Վարդան, իր կեանք երբ որ կը փորձէի մարմնաւորել, իր քարաքթերի մէջ մտնալ, զգացի որքան կարեւորութիւն տուած է Կոմիտաս այդ հին բանուոր կամ գիւղական այդ հողագործներէն, աշխատողներէն, գիւղացիներէն մեր մշակոյթի երգերը հաւաքել, մշակել եւ այդպէս ձեւով պահպանել, որպէսզի եկող սերունդները այդ երգերը պահեն իրենց մէջ։ So, ինձի համար ալ շատ կարեւոր է, որովհետեւ երբ պզտիկ էի, մեր, ասենք, generation, երբ պզտիկ էինք, մեր բոլոր մեծ մայրերը այս պատմութիւնները կը պատմէին, այս պարագային Թումանեան։ So, ձեւով ինձի համար կարեւոր է, որ երիտասարդ audience-ին կամ պզտիկներուն, որ, այո, պատանիներուն, որ պիտի գան աս թատրոնը դիտեն, տարբեր մօտեցումներով տեսնեն։ Օրինակ, նաեւ կ'ուզեմ ըսել, որ պատկերները, որ եղած են, տեսարանները աւելի picturesque կամ պատկերային տեսարաններ են։ Չի կայ մեծ փոքր դերասան, բոլորը group են, միասին տեսարան կը կազմեն եւ միասին այդ տեսարանը աւարտը կը դնեն։ Այնպէս որ կարծեմ, որ այս անգամուայ ներկայացումը քիչ մը տարբեր պիտի ըլլայ մեր բոլոր այդ, ըսենք, մանկապատանեկան թատրոնները, որ ընդհանրապէս կը դիտենք։ Երկու բան ունիմ նախ։ Առաջին պարագային, եկուր խօսինք Թումանեան եւ Թումանեանի նման այդ թատրոնները, որ ժամանակին մենք ալ դիտած ենք մեր մանկութեան, եւ կը կարծեմ, որ վերջին 15-20 տարին բաւական բաց մը ունինք։ Հա, չեմ գիտեր վստահաբար, որովհետեւ կարդացի, տեսայ ուրբաթ օրը առաւօտեան է մէկը, միւսն ալ շաբաթ, չէ, կիրակի երեկոյեան է ելոյթները, ուրեմն, մէկ հատը ուրբաթ ժամը 11-ին։ Ուրբաթ ժամը 11-ը պէտք է ըլլայ, այսինքն դպրոցականներու պէտք է ըլլայ, չէ՞։ Այս առիթով կ'ուզեմ ըսել, որ մէկ ներկայացում եւս աւելցաւ ուրբաթ օրը ժամը 12:30-ին։ Նորէն մանկական, ասենք, աշակերտական։ Այսինքն, այո, պզտիկները, այսինքն, break չունին, մէկ կտոր, երկու անգամ ետեւ-ետեւի ներկայացում։ Ես մի քանի շաբաթ ետեւ պիտի երթամ, թատրոնի միջազգային օրուայ առիթով, հոս զրոյց մը ունեցանք, եւ քանի անգամ ես, ճիշդ, քանի անգամ շեշտեցի, որ նաեւ դպրոցներու մէջ որքան կարեւոր է թատերական տեղ մը կրթութիւնը, ըսենք, եւ այս պարագային, գիտես, հիմա պիտի գան Թումանեան դիտեն, պէտք է դուն նկատի ունենաս, որ կրնայ ըլլալ գան աշակերտներ, որոնք նաեւ Թումանեանը չեն գիտեր։ Անշուշտ։ Եւ կրնայ ըլլալ նաեւ թատրոնի հետաքրքրութիւն։ Բանով կ'ըսեմ, ցաւով կ'ըսեմ, որ, որովհետեւ շատ լաւ յիշեցիր դուն խօսքիդ մէջ, որ մեր օրերուն, մեր դպրոցական օրերուն, մեր մայրերը, ծնողները, դպրոցները, բոլորը, մենք Թումանեանի այդ գիրքերը կար, փոքր-փոքր գիրքերը կար, ատոնցմով մեծցած ենք, եւ մեր թատրոններն ալ միշտ ալ այդ հիմին վրան է, որ, ասենք, կը յիշեմ Վիգէն Ստեփանեանին թատրոնները, ատկէ առաջ Զոհրապ Եագուպեանը, գիտես, բոլորն ալ Թումանեանէն բան մը առած եւ աշխատած են։ Այսօր դուն կու գաս, կը շարունակես կոր այդ բանը։ Եւ գիտես, Վարդան, մեզի համար դժուար է ներկայ պզտիկներու այդ հոսանքը, այդ ալիքը, որ տարուին social media-ի, YouTube-ի կամ թելեֆոնի միջոցով, բաներ, որ իրենց թերեւս երեւակայութիւնը ասին անդին տանի կամ չի հետաքրքրէ երբեք Թումանեան, բայց ինչպէս ըսի, ինձի համար պարտականութիւն մըն է, որ կարելիս փորձեմ ներկայ պատանիներուն հետաքրքրութիւնը արթնցնել մեր հեղինակներուն, մեր մշակոյթին, այնպէս որ այս անգամուայ ներկայացումը քիչ մը տարբեր է։ Լաւ, եւ իսկ երկրորդ բաժինը պիտի ըլլայ մանուկներու հետ աշխատիլը, որքան իսկապէս այս օրերուն կարեւոր է մշակութային աշխատանք տանիլ պատանիներու հետ, եւ մեզի համար, կը կարծեմ, ինծի եւ քեզի համար այս պարագային, ի մասնաւորի կու գանք թատրոնի հետ կապուած, որովհետեւ դպրոցներու մէջ դուրսը, ըլլայ երաժշտական, ըլլայ ուրիշ բաներու, կը կարծեմ, որ շատ աւելի տարածում կայ, քան թատրոնի հետ կապուած։ Մենք ալ իբր Համազգային, այսինքն նոյն ցաւը մենք ալ ունենք, այդ մեծ թիւով աշակերտները չունենք մեր Արեգ մանկապատանեկան թատերախումբին մէջ։ Մնացած, եթէ երաժշտութիւնը նայիս, պարը նայիս եւ այլն, աւելի, անշուշտ, աւելի շատ աշակերտութիւն կ'ունենաս, քան թատրոնը։ Որքան կարեւոր էր նաեւ այսօր, նաեւ Թէքէեան մշակութային միութիւնը այս քայլը առնէ, սկսելով նախ դպրոցի, չակերտեալ դպրոցի բանով կրթութիւն տալու այս պզտիկներուն։ Լաւ, ուրեմն արդէն միտքս կարեւոր բան մը կար, որ նախօրօք հարցումին ալ պէտք է ըսէի եւ շարունակեմ նաեւ այս հարցումը։ Քանի մը ամիս առաջ, երբ documentary film կը պատրաստէինք կոր Սուրէնին հետ, որ ֆանտը Գալուստ Կիւլպէնկեանի կողմէն է եւ մօտ ատենէն պիտի իջնէ։ Պարոն Լատոյեանին հետ, Յակոբ Լատոյեանին հետ ինթըրվիու մը ըրած էինք, շատ կարեւոր բան մը ըսաւ։ Կարեւորութիւնը հայ թատրոնին, ինչպէս հայ ակումբը, հայ եկեղեցին, հայ դպրոցը, նաեւ հայ դպրոցը, ներողութիւն, հայ թատրոնը, այո։ So, կը զգանք այստեղ որքան կարեւոր է հայ թատրոնին կարեւորութիւնը։ Թատրոնին մէջ կայ երգ, առոգանութիւն, պար, հոգեվիճակ, set design, այս բոլոր արուեստները կայ թատրոնին մէջ։ Ամենակարեւորը։ Այո։ Կարգապահութիւն։ Անշուշտ, դիսցիպլին, բրավո։ Այո, այո, այո։ Եւ շատ կարեւոր բան է, ես ասի աշակերտներուս ըսած եմ, պէտք է միշտ կրնանք բալանսը ընել passion-ի եւ դիսցիպլինի։ Եթէ որեւէ մէկը այդ բալանսը կորսնցնէ, մենք շիտակ տեղ չենք երթար, չի հասնիր։ Այնպէս որ պզտիկներու հետ որ կ'աշխատինք, որ պէտք է շատ ուշադիր ըլլանք իրենց հոգեբանութեան, իրենց մտածելակերպը, ամէն մէկ պզտիկ տարբեր տունէ, տարբեր background-է եկած է։ Եւ նաեւ գիտենք, որ պահուելիք բան մը չկայ, մեր ներկայ վիճակը, տնտեսական վիճակը որքան ահաւոր վիճակ ստեղծած է ընտանիքներու մէջ, եւ արդէն կը տեսնենք մենք դպրոցներու միջոցաւ, մեր շրջանակին մէջ, որքան ընտանիք պահելու դժուարութիւնը կայ, հա՞։ So, թատրոնը ընտանիք է։ Այդ ընտանիքը պահելու համար ամէն ինչ պէտք է ընենք։ Երբ մէկը թատրոնի խումբին մէջ տեսնենք մէկը տկար է, այդ բոլոր պզտիկները պէտք է արդէն այդ դիսցիպլինը, ինչպէս որ ըսիր հիմա, ունենան, որ չձգեն իրենց ընկերը, բեմի ընկերը տկարանայ։ Մէկը միւսին պէտք է վեր բարձրացնէ, շղթայ մըն է ասիկա։ Ընտանիք, ամենակարեւոր բանը, ընտանիք, ընտանիքի հասկացողութիւնը, որ ներկայ մեր շրջանակին մէջ քիչ մը դժբախտաբար ասպէս կամաց-կամաց դէպի մութ տեղ կ'երթայ կոր։ Ոչ թէ միայն մեր շրջանակին մէջ, խնդրեմ, բոլոր աշխարհի։ Հիմա առաւել, մեր շրջանակին առաւել։ Այո։ Ես ինչու համար, որովհետեւ կարգապահութիւնը ըսի, որովհետեւ թատրոնի կարգապահութիւնը, ամէն բանի մէջ կարգապահութիւն կայ։ Երաժշտութեան մէջ պիտի ըլլայ, պարի մէջ պիտի ըլլայ, բայց թատրոնի կարգապահութիւնը որքան կարեւոր է, որովհետեւ նայ կեդրոնացար ընտանիք ըլլալու եւ ընտանիքի մէջ կարգապահութիւն ըլլալու։ Գիտէք, թատրոնի մէջ երբեմն պզտիկ դեր ունեցող կ'ըլլայ, այո, բայց նոյնքան պէտք է կարգապահ ըլլայ, քան այդ անձը, որ լման դերը ստանձնած կ'ըլլայ ընդհանուր, այո, թատրոնի մը։ Դուն ալ գիտես, ես ալ գիտեմ, անշուշտ, պզտիկ ալ ստանձնած ենք, մեծ ալ ստանձնած, նոյն, այո, կարգապահութեան, նոյն մօտեցումով է, որ, անշուշտ, միշտ կը մօտենանք։ Անոր համար կարգապահութեան համար մեծ պզտիկ դեր չկայ, կ'ըսեն։ Չկայ, ճիշդ։ Ամէն մարդ ինքը իր կարգապահութեամբ կրնայ մէկը մէկ բառով սխալ, այսինքն մէկ բառ պիտի ըսէ, կրնայ սխալիլ, եթէ կարգապահ չըլլայ, լման թատրոնը կ'աւրէ եւ կը քալէ։ Գալով հոգեբանութեան համար ալ, որ խօսենք, որ Վարդան, ուղղակի պէտք է շնորհակալութիւն յայտնենք այս պզտիկներուն, իրենց ծնողներուն, որ վստահեցան մեզի, ինծի, եւ այս ծանր պարագաներուն, կ'ուզեմ ըսել, որ այս թատերախումբ, այս մանկապատանեկան թատերախումբը քիչ մը տարբեր է միւսներէն, որովհետեւ պատերազմի մթնոլորտին տակ իրենք պզտիկները ուզեցին գալ փորձերու, հակառակ անոր որ երբեմն, ըսենք, այդ զօրաւոր պայթումի ձայնը կը լսէին, կ'ուզէին շարունակել։ Ասի արդէն փաստ է, որ որքան թատրոնը, մոռնանք ես կամ միւսը, թատրոնը ինքն իրեն որքան կը փոխէ անձի մը, պատանիի մը։ Գիտես, առիթ է ինքզինք արտայայտելու, իր թալենթը ցոյց տալու։ Հիմա, Կարէն, գիտես, ամէն ինչ սառած է, այո, Լիբանանի մէջ կը խօսենք, աշխարհի չորս կողմը չէ։ Անշուշտ։ Լիբանանի մէջ ամէն ինչ սառած է, բայց դուք յանդգնութիւնը, բառ գործածեմ, քաջութիւնը գործածեմ, այս բոլորը ունեցած էք եւ այսօր մանկապատանեկան թատերախումբ, եւ նաեւ յիշեցիր, որ ծնողները որքան իրենք կարգապահ էին նաեւ, որ իրենց զաւակները փորձերու ուղարկեն, գիտեմ, որ թատրոն մը հանելու համար մանաւանդ պզտիկներու հետ ժամեր կ'ուզէ, որ եւ շաբաթական երբեմն երեք, չորս փորձ, հիմա քիչ մը աւելի, որովհետեւ մի քանի օրէն բեմ պիտի, մի քանի օրէն չէ, վաղը բեմ պիտի ելլեն։ Վաղը բեմ պիտի ելլեն, քիչ մը անոր մասին խօսինք, որովհետեւ իսկապէս քաջութիւն կ'ուզէ այս օրերուն տակաւին աշխատանք շարունակել, ամէն ինչ չսառեցնել։ Այո, այո։ Եւ մենք սկսանք շաբաթը մէյ մը փորձի, անշուշտ, շաբաթ օրերը մենք կ'ընէինք Թէքէեան դպրոցի սրահը, անշուշտ պէտք է Թէքէեան դպրոցին ալ շնորհակալութիւն յայտնեմ եւ անշուշտ տնօրէնուհիին, թէ ոչ դուն չեմ մտներ, գիտես։ So, այսինքն իրենք տրամադրեցին այդ փորձի տեղը ամէն շաբաթ, ամէն շաբաթ, ետքը վերջին ընթացքին անշուշտ ետեւ-ետեւի փորձերը շատ բնական է, որ պիտի շատնան։ Եւ արդէն հասանք սրահ, եւ սրահը արդէն նուազագոյնը երկու անգամ ծայրէ ծայր պզտիկները արդէն կը խաղան իրենց ներկայացումը եւ արդէն շատ ուշիմ ձեւով կը հետեւին իրենց տրուած ուղղութիւններուն։ Այս ներկայ պարագաներուն, այսինքն, իրենց determination-ը ցոյց կու տան, որքան համոզուած են, որքան կը տեսնեն որ այդ ներկայացումը, այդ խաղարկութիւնը, եւ կ'ըսեմ, բրաւօ իրենց, այսինքն այս պայմաններուն տակ մտադիր են որ բեմ ելլեն եւ ներկայացնեն։ Իրենց եւ ծնողներուն։ Այո, անշուշտ։ Լաւ, քիչ մը խօսինք թատրոնին մասին, Կարէն, քիչ մը կրնանք մանրամասնութիւն տալ, որովհետեւ վերնագիրը մեզի բանը չէ, անբան հուրին չէ, գիտես, Յովհաննէս Թումանեանի մէկ վերնագիր մը չէ, որ ըրած ես, այլ ըրած ես Թումանեան հինգ։ Հիմա շատ արագ եթէ նայիս, կը կարծեմ, որ հինգ տարբեր պատմութիւններ է առնուած, երեւս հինգ պատկերներ։ Անխելք մարդը, Սուտասանը, Տէրն ու ծառան, Բարեկենդանը եւ Սուտլիկ Որսկանը։ Այս հինգը ներկայացուած են, Թումանեանի հինգ պատմութիւնները, հինգ տարբեր պատկերներով։ Քիչ մը խօսիր։ Նախ միտքը, յղացումը, հինգ հատը, ոչ մէկ հատը, այս բոլորը։ Տես, անկեղծ ըլլալու համար, երբ որքան կլասիկ, որքան մոդեռն։ Այո, շատ լաւ, լաւ հարցում է։ Գիտես, կ'ուզեմ մանրամասնութիւն խօսիլ, որ նաեւ մեր ունկնդիրները, ակնդիրները այս պարագային լսեն եւ իսկապէս քիչ մը աւելի խանդավառութիւն բերենք, որքան դիտեն։ Այո, տես, ուրեմն, երբ սկսայ, այսինքն, պզտիկները հաւաքել եւ փորձերու սկսիլ, չէի գիտեր ձեռքիս մէջը ինչ էլեմաններ կան։ Էլեման, որ խօսի դերասաններու պարագային։ Ճիշդ, ճիշդ։ Աշակերտներէն դերասաններու անցան։ Հետաքրքրականը այդ է այս թատերախումբին մէջ, որ 12-էն երկուքը տղայ են եւ 10 աղջիկ է։ So, քիչ մը հետաքրքրական երեւոյթ էր ասիկա։ Ամէն պարագայի, ես աս Թումանեան հինգը ուզած էի Կիպրոս ընել, բայց առիթը չունեցայ ընելու։ Վերի վարով այսպէս երեւակայութիւնը ունէի, որ քիչ մը փորձառական, ըսեմ, քիչ մը Ժերժի Գրոթովսկի դպրոցի հետեւելով, մոռնալով դեքորը, հագուստները, դերասանը ըլլայ այդ դեքորը, այդ հագուստը, ֆոքուսը ըլլայ իրենց դերասանութեան վրայ, իրենց ներկայացումին վրայ։ Այնպէս որ, երբ գան, հանդիսատեսը դիտէ այս թատրոնը, ոչ թէ միայն մանուկներու համար հետաքրքրական պիտի թուի, այլ նաեւ մեծերու, որովհետեւ լման պատկերները հիմնուած է, ըսենք, ստեղծագործութեան վրայ եւ իրենց ներկայացումին վրայ։ Այսինքն, նորէն կ'ըսեմ, մեծ պզտիկ դեր չկայ, բոլորը միասին մէկ դեր կը խաղան։ Բաներ կայ, չեմ ալ ուզեր այդ surprise element-ները հիմակուընէ ըսել, բայց կայ հետաքրքրական երեւոյթներ, որ նաեւ մեծերու ալ հետաքրքրական պիտի թուի։ Բոլորս ալ, նորէն կ'ըսեմ, բոլորս ալ երբ պզտիկ էինք, կարդացած ենք այս պատմութիւնները, այս պատմութիւններով մեծցած ենք, այնպէս որ քիչ մը տարբեր մօտեցում է այս անգամ, այս պատմութիւններու ձեւաւորումը։ Հիմա դուն քիչ մը դժգոհութեամբ կրնաս ալ ըսել, 10 աղջիկ, երկու տղայ։ Չէ, երբեք։ Բայց երբեք։ Մեր պարագային մենք միշտ հարց կ'ունենանք աղջիկ դերասաններու։ Ճիշդ, ադոր համար ըսի արդէն։ Անոր համար կը կարծեմ մեզի համար շատ լաւ է, որ ապագային մի քանի տարի վերջ, երբ աղջիկ դերասան փնտռես, շատ աւելի արագ գտնես, քան տղաք, որովհետեւ մենք կը կարծեմ թատերախումբերը մինչեւ Սուրէնին հետ, երբ cast զատենք, ըսենք, լիբանանահայ թատերախումբերը վերջին կը կարծեմ 10 տարիներուն, գոնէ 10-15 տարիներուն, որ ես եւ դուն աշխատած ենք, գիտենք, որ միշտ աղջիկ դերասան գտնելու միշտ այդ պրպտուկի մէջ կ'ըլլաս եւ, որովհետեւ տարբեր դերեր կ'ունենաս եւ տարբեր աղջիկներու պէտք կ'ունենաս եւ չենք կրնար գտնել։ Մենք միշտ կանք, բայց աղջիկները միշտ չկան։ Լաւ է, որ եթէ 10 հատ ունիս, եթէ հինգ հատը հասցնես մեզի, ատի արդէն։ Չէ, ինձ համար պէտք է 10-էն Արդէն գալ ամիս նոր վերամուտ կը սկսինք կոր, պէտք է ընդհակառակը 10, 15 ըլլայ նուազագոյնը։ Այնպէս որ պէտք է այս դերասանները պատրաստ ըլլան, անշուշտ նախ Թէքէեան Մշակութային Միութեան համար, բայց բոլոր լիբանանահայ թատերախումբերու համար եկող ապագայի։ Եւ այնպէս, այս առիթով կ'ուզեմ ըսել բոլոր թատրոն սիրողներուն, բոլոր դերասաններուն, արտադրիչներուն, բեմադրիչներուն, օգնականներուն, եկէք քաջալերեցէք այս պզտիկները։ Քաջալերեցէք չէ։ Եկէք թատրոնի, թատրոն դիտեցէք։ Իրական չեմ ուզեր այս մէկը ըլլայ, որ քաջալերանքի համար գան, գիտես, գան բան մը սորվին, որովհետեւ քիչ մը առաջ ըսինք, մեր պակասը, որ ունինք մենք Լիբանանի մէջ, լուրջ թատերական կրթութիւնն է, որ վերջին 10, 15 տարին անցաւ, կ'ըսէի, որ չեմ գիտեր քանի դպրոց թատրոնի դաս կու տայ դեռ։ Գիտեմ, որ Հռիփսիմեանցը կայ, մնացածը չեմ գիտեր, եթէ դպրոց մը կայ, որ տակաւին թատրոնի պահ ունի, որովհետեւ անցող տարիներուն ամէն դպրոցները թատրոնի պահ կ'ունենային։ Ճիշդ։ Երգի պահին հետ, գծագրութեան պահին հետ եւ այլն։ Շատ ճիշդ։ Բայց թատրոնի կրթութիւնը հիմա շատ կարեւոր է։ Ոչ թէ եկէք քաջալերեցէք, եկէք դիտեցէք, եկէք ձեր զաւակներուն կրթութիւն տուէք թատերական, այսինքն այս բաները Թատրոնի սէր արթնցուցէք։ Գոնէ, գոնէ։ Ուրբաթ օրը, այո, դպրոցներուն է ժամը 11 եւ 12:30, բայց շաբաթ օրը ժամը 6-ին է։ Մեզի է։ Տէր Մելքոնեան, Յակոբ Տէր Մելքոնեան թատերասրահ, որ այս առիթին նաեւ վարչութեան ալ կ'ուզեմ շնորհակալութիւն յայտնել Տէր Մելքոնեանի, այսինքն տղաքը միշտ երբ որ հոն ըլլամ, բանէ մը չեն խնայեր։ Բոլորը, որովհետեւ նախ ըսենք, որ թատրոնի սիրահարներ են, եւ կարծեմ, որ եթէ մէկ գեղեցիկ բան մը կայ Լիբանանի մէջ, իսկապէս, ես միշտ ալ կ'ըսեմ, որ մենք իբր հայ թատերախումբեր, մենք միշտ ալ իրար մօտ եղած ենք, իրար բարեկամ եղած ենք, իրար ընկեր, եւ կը կարծեմ, որ տարիներու մեր փորձառութիւնը կը ձգէ, որ ըսենք, որ նաեւ իրար ձեռք երկարած ենք, Շատ ճիշդ, ինչպէս որ այսօրուայ փորձառութիւնդ քու, տարբեր թատերախումբերու հետ, ըսենք, պատասխանատուներ, ընկերներ, որոնք, կը կարծեմ, առտուով, կէսօրով, իրիկունով, երբ որ հեռաձայնես, որեւէ մէկ բան պէտք ըլլայ, գիտեմ, որ բոլորս մէկս միւսին ենք։ Եւ հիմա որ ըսիր լիբանանահայ, այսինքն մեր նաեւ նուազագոյն պարտականութիւնը պէտք է ըլլայ, որ պահպանենք մեր արեւմտահայ լեզուն։ Մանաւանդ գիտենք, որ արեւմտահայ լեզուն ատ վտանգուած լեզուներու ցանկին մէջ անցած է, so մեր նուազագոյն պարտականութիւն։ Պարտականութիւնը, նուազագոյն, ինչ ըսեմ, ընելիքը, այսինքն երբեք բան մը պէտք չէ խրատենք, որ այս լեզուն պահպանենք։ Ամէն պարագայի, նախքան որ վերջացնենք այսօրուայ ինտերվիուն, կ'ուզեմ շնորհակալութիւն յայտնել Թոմեմենի հիմնադիրներու մարմնի ատենապետ տիար Յակոբ Գասարճեանին, նաեւ Թոմեմենի Լիբանանի տեղական վարչութեան ատենապետ դոկտոր Յակոբ Փափազեանին, նաեւ պարոն Վիգէն Թոսունեան, պարոն Կարօ Գինոյեան, պարոն Վիգէն Չալեան, որ առաջին օրէն մինչեւ վերջին վայրկեան մեր կողքին մնացին այս դժուար պայմաններուն տակ։ Եւ ամենակարեւորը, կ'ուզեմ նաեւ շնորհակալութիւն յայտնել պարոն Յակոբ Լատոյեանին։ Այնքան ատեն որ պարոն Յակոբ Լատոյեանը մեր կողքին է, մեր ըսելով, այսինքն թատերասէրներու, բոլոր լիբանանահայ թատերախումբերու, թատերասէրներու, դերասան, բեմադրիչներու հետ է, լիբանանահայ թատրոնը ապահով ձեռքերու մէջ է։ Շնորհակալ ենք, Կարէն, քեզի բարի աշխատանք, բարի երթ, յաջողութիւն վաղուայ եւ շաբաթ օրուայ։ Շնորհակալութիւն քեզի, Վարդան, Վանայ Ձայնի անձնակազմին։ Բարի եկած էք, գիտէք, որ նաեւ Վանայ Ձայնը բոլոր թատերախումբերուն նաեւ տունն է, երբ որ կ'ուզէք, մենք պատրաստ ենք, ամէն ինչ որ կրնանք մենք մեր ճամբով, իսկ մեր անձնական իսկ ճամբով, նման գիտէք, որ ուրիշ տարբեր հարց է։ Անկասկած։ Յաջողութիւն, անոնք, որոնք կ'ուզեն դիտել, շաբաթ երեկոյեան ժամը 6-ին, վաղը չենք կրնար ըսել, որովհետեւ աշակերտական է, դպրոցներ, հայկական բոլոր վարժարանները, յուսամ բոլորը ընդառաջեցին եւ բոլորը ներկայ պիտի գտնուին, Անշուշտ։ Վստահաբար տարեքային սահմանումները կայ, բայց յուսամ բոլոր հայկական վարժարանները ներկայ գտնուին եւ օգտուին այս առիթէն, որովհետեւ այդպէս չէ, որ գալ շաբաթ կայ, միւս շաբաթ կայ, միւս շաբաթ կայ, տարին մէկ-երկու թատրոն ունինք մանկական, օգտուեցէք եւ կրթեցէք ձեր նաեւ աշակերտները։ Եւ եթէ սիրեցիք թատրոնը, կրնաք Թէքէեան Մշակութային Միութեան հետ կապուիլ, որ մեր նոր արձանագրութիւնները եւ վերամուտի ետ դերասանական դասերը պիտի սկսի մայիսի սկիզբը։ Մենք ցտեսութիւն պիտի ըսենք ձեզի, սիրելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, մեր այսօրուայ հիւրն էր դերասան Այո։ Կարէն Տարաքճեանը։ Բարի օր ձեր բոլորին, Անտոնի, մերսի, շատ-շատ շնորհակալ եմ։